Опа, тут. Ай, машалла. Ахмат, сила, Аллаху акбар! Нохчийчоьнан куьйгалхочун хьехамча волчу Турлаев Шаин кӀанта шен Instagram-ерчу агӀонехь видео хӀоттийна цхьана жимачу кӀанта гранатомет кхуссуш. Ролик тӀехь гуш ду шен дегӀа тӀехь тегначу Росгвардин белхахочун духарца волчу 7-8 шо долчу кӀанта лаьмнашкахь топ кхуссуш. Цул тӀаьхьа граната эккхаш гойту, «Ахмат, сила, Аллаху акбар» олий мохь туху кӀанта. Кхоссархочун некха тӀерачу асанна тӀехь яздина ду Межидов аьлла. Оьрсийчоьнан Къилбаседа Кавказ гонашкарчу Къоман гвардин къаьстинчу бригадехь командир волчун цӀе ю Межидов Хьусайн. Батальон 15 шо кхочуш хӀоттийначу барамехь Кадыровс медал элира цунна белхан декхарш дика кхочушдарна. Жимачу кӀанта герз кхуссуш Турлаевс зорбане яьккхина видео тахана делкъан 12 сахьт даьлча дӀаяьккхина ю пена тӀера. Даханчу оршот дийнахь Путина низам къобалдира, ша Ӏалашван лаамца герз эца бакъо 21 шо кхаьчначул тӀаьхьа бен ца луш. Иштта герз лело лицензи кхачор яц герзах, лоьлхуьйтучу гӀирсех пайда оьцуш, къиза я юккъерчу барамехь лелийначу зуламашна тӀехула, я террор, я экстремистийн башхаллехь зуламаш лелийна аьлла таӀзарш динчарна.